Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap masat 3 dap 8, masat 15 dap nawng dap dung ginra kata, shamu shamawt shang wa ai Myen hpyen gumshem ni hpe, July shata 23 ya shana maga, hkying 1 minit 24 aten daram hta, Nmawk hte Hka Wan Bang lapran, Aleng Kawng mare, Myut Tit Lawk mawdaw lam kaw, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap masat 5 dap 8 ginra, Hpun Pyen bum kaw nga ai Myen hpyen gumshem dap ni mung, July 23 ya shana de, hkying 5 minit 50 aten daram hta, hkam bawm sa kabye kapaw la ai hpang, Myen hpyen gumshem dap ni gaw, N-gaw Kawng maga de 60 mama ngu maram lu ai laknak kaba gap bang ai lam nga ai rai nna, Hkang Gai bum kaw nga ai Myen hpyen gumshem dap ni mung, Shang Htung bum maga, laknak kaba ni gap bang ai re hte, bum re kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap ni mung, makau grup yin de shana hkying 8 minit 25 aten daram du hkra, laknak kaba ni gap ai lam nga ai re. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap masat 6 dap 8, masat 36 dap dung ginra, Munggu ginwang, Kawng Wai lam numshe kaw mung, July 23 ya shani, July shata 23 ya shana hkying 7 minit 20 aten daram hta, Hpai Kawng kaw nna lagaw lam hku hpyen shamu shamawt pru wa ai, Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 419 dap ni hte MNDAA masat 505 dap dung kata na hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai re hpe na chye lu ai.